Hey there. Subscribe to my channel. And also បាទអញ្ញាតគបិបស្ទួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលប្រុសខេអេចអភិសាញុះទាំងហើយបាទសូមលើកនៅអត្ថបទដ៏ស្រង់ខ្លីៗចំណុចទី នៅវ័យក្មេងម្នាក់បានទទួលមរណភាពដោយសារតែមូលហេតុអីទៅដែលធ្វើឲ្យភរិយាបង្ហោះសារបាទសោកស្ដាយបាទមិនគួរណាជួបអកុសលបាទស្លាប់បាត់បង់ជីវិតបែបនេះបាទទៅទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមបាទទីពីរមានរឿងអ្វីងាត់ស្ងាត់ស្រាប់តែលោកពូនៅវណ្ណេតបង្ហោះរូបថតអប់ទ្រូងមួយយ៉ាងប្លែកដល់ភ្ជាប់ជាមួយនឹងសារអូនត្អែបែបនេះថាបាទប្រិមិត្តបានទស្សនារូបថតហើយគឺតារាចម្រៀងជើងចាស់ល្បីឈ្មោះគឺលោកពូណយវណ្ណេតបាទឃើញថាថ្មីៗនេះស្រាប់តែបង្ហោះរូបថតដៃអប់ទ្រូងហាក់បីដូចជាមានទុកកង្វល់អីមួយចឹងណាបាទតើយ៉ាងណាចឹងប្រិមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្ថបទទាំងពីរនេះដោយតទៅមនុស្សល្អរបស់អូនអូនស្រឡាញ់បងអូនមានសំណាងណាដែលស្រឡាញ់បងសូមបងទៅកាន់ទីស្ងប់សុខណារៀន12ឆ្នាំបានសញ្ញាបត្របាក់ឌុបប្រឡងគ្រូជាប់រៀន 2 ឆ្នាំបានសញ្ញាបត្របាក់ឌុបប្រឡងគ្រូជាប់រៀនបរិញ្ញាបត្រ 4 ឆ្នាំជាប់ទើបតែប្រាប់បងប្រុសថាឡើងទៅទទួលសញ្ញាបត្រនៅភ្នំពេញមិនទាន់រៀបចំបន្ទប់ទទួលផងត្រាប់តែជួបគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បណ្ដាលឲ្យបាត់បង់ជីវិតធ្វើឲ្យសាច់ញាតិបងប្អូនជិតឆ្ងាយមិត្តភ័ក្តិព្រមទាំងលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលកំពុងតែបម្រើការជាមួយគ្នា មានក្តីសោកស្ដាយជាពន់ពេកហើយពិបាកទទួលយកបំផុតនារីម្នាក់ជាបងថ្លៃបានបង្ហោះសាររៀបរាប់យ៉ាងរន្ធត់ចិត្តបញ្ជាក់ពីមូលហេតុគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ថាចង់សងអ្វីអ្នកឯងធ្វើឲ្យគ្រួសារគេត្រូវប្រាត់ប្រាស់ឪពុកម្ដាយបងប្អូនកូនប្រពន្ធគេទទួលយកមិនបានទេអ្នកឯងមកផ្ដាច់ជីវិតរបស់គេដោយសារការបើកបរធ្វើប្រហែសរបស់អ្នកឯងបើកបរស្រវឹងបុកបណ្ដាលឲ្យគេស្លាប់ត្រូវប្រាត់ប្រាស់ ពីគ្រួសារទាំងមិនដឹងខ្លួនគ្រួសារគេគ្មានថ្ងៃអាចបំភ្លេចអស់មួយជីវិតគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍របស់ប្អូនថ្លៃខ្ញុំពិតជាសាហាវណាស់រូបភាពពិតជាមិនអាចទទួលយកបានម៉ូតូបុកអូសឆ្ងាយចម្ងាយ 2 គីឡូម៉ែត្រ 2កន្លែងកាត់ហេតុហើយត្រូវបានឆេះខ្ទេចនៅសល់តែក្រុងដែកសាកសពមើលមិនស្គាល់ពិតជារន្ធត់ខ្លាំងមែនតើបើហេតុការណ៍នេះកើតឡើងលើគ្រួសារអ្នកឯងវិញតើអ្នកឯងមានអារម្មណ៍បែបណាតើសូមឲ្យវិញ្ញាណក្ខន្ធប្អូនបាន បានទៅកាន់ឋានសុខហើយនេះជាកន្លែងដែលប្អូនថ្លៃរបស់ខ្ញុំឈឹមភីដាបានជួបគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍កាលពីថ្ងៃទី 6 ខែមករា ឆ្នាំ 2023 ដោយបាននិមន្តលោកដើម្បីធ្វើពិធីហៅប្រលឹងឲ្យប្អូនត្រឡប់មកផ្ទះវិញរន្ធត់ចិត្តខ្លាំងណាស់រីឯនារីជាប្រពន្ធបានត្រឹមបង្ហោះសារទាំងទប់ទឹកភ្នែកមិនជាប់ថាមនុស្សល្អរបស់អូនស្រឡាញ់បងអូនមានសំណាងណាស់ដែលស្រឡាញ់បងមានបងជាប្តី ជាឧត្តមស្វាមីរបស់អូនផ្សងគ្រប់គ្រប់ជាតិបានបងជាគូជាប្តីនៅជាមួយគ្នារហូតដល់ចាស់មិនបែកគ្នាសូមបងទៅកាន់ទីស្ងប់សុខណាអូនស្រឡាញ់បងប្តីជាទីស្រឡាញ់របស់អូនពាក្យសម្ដីរបស់បងរៀងរាល់ថ្ងៃរៀងរាល់ព្រឹករាល់ល្ងាចរាល់យប់បងតែងតែនិយាយជាមួយអូនមិនដាច់ខានបងតែងតែប្រាប់អូនថាបងស្រឡាញ់អូន បងនៅក្បែរអូនឲ្យបងដឹកអូនអូនហត់ទេអូនពិបាកទេមិនអីចង់ប្រាប់បងទេថ្ងៃនឹងឆាប់ចូលគេងណាកុំយប់ជ្រៅពេកបងបារម្ភបងស្រឡាញ់អូនខ្លាំងណាស់ដឹងទេអូនសូមផ្សងជួបបងគ្រប់គ្រប់ជីវិតក្រុងជាគូប្តីប្រពន្ធរស់នៅជាមួយគ្នាមានកូនមានចៅរហូតដល់ចាស់កោងខ្នងហើយហេតុអីព្រមលិខិតមកផ្ដាច់ចំណងប្តីប្រពន្ធយើងឲ្យបងឃ្លាតពីអូនរហូតបែបនេះបងកុំបារម្ភអីណាសូមបងទៅកាន់កន្លែងស្ងប់សុខឋានសួគ៌ណាបងសម្ល
Ôn mình phịch bóng tê, tôi dù chân nằm bằng ná. Có bóng thật nơi khốn nông bạch đồn khi mình thằng ngày phịch. Vừa rẽ bó rõ ở rộp bà ôn, và mấy đó là ở rộp bà ôn. Dương chụp khí nế nơi cực chết nằm ở đây xâm lanh. Áo chết cáo xôm ở dụ vế, thay rẽ xa mà nụ chết tì xâm lanh nằm bóng xâm lanh. Và mấy rộp bọc xông xâm mù thà phị đào lông. Bạn lìa chạc lột hai đời xa cực nạ chả ra chó. Các bí bà lúc thằng ngày tì bà mùi khai mạc ra chả nằm bì bàn phị bay. Xôm ọc cún đọc bóng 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 nâng mật phẹt tầng ọc nì đẹp bàn sổ sục túc.
cho ruộng rầm lấy tốc nâng chạy rầm lấy nơi bò rầm miên đọc rủ xa rồi bọc nhầm. Đại xa đại nhóm rụt thuật chất hai vị bạc từ tù dốc từ bụng bán cho lối tốt nơi dịch đầy bà rõm rồi bọc nẹ tầng ọc ní toàn bề về lì. Bà bình bất nì kì tệ tường nâng cả rè này bà rõm mà nẹ chỉ xa mấy đòn lọ ọ hay có chì cừu bằng riêng phong đài mà cụ ở sau sự đài nè. Đại xa đại cả bạc bò sở vâng bà thuê bà hê ban bục một tù bà bò rõ ní ổ đọt từ và pi kilo mai tại nó và miền ấy ruột tiết và chân bàn thà cột nạ chả ra chó và cát làng chỉ riêng rọt ngay được này hai mẹ ta bạc bò dồi dồi áp chia sải công bạc bò không sát hàn được hiệp sở vâng về cột nạ nè ở con bình mật rồi bật chọc nơi ạt tập bạc khởi nấy hay dường mà tạm đàn nơi ạt tập bạc một tiết miền rừng ấy ngặt ngặt lục bù nòi bàn nết bằng hoa ruột thọt áo trúng mùi vàng phái chóp chim bùi nâng sát ổn tải bạc mì tha xong rồi lạc đại thá đã ra chùm riêng riêng chụp bóng đại miền chùm một bệnh lập bán khi nông sở tóp mà hạ chún lúc bù đòi và nết và chụp bán nơi tại bản to ở chìm sản lập bác bông ra ở rộm tù sân này kì chôn tàng khẩm bệnh tàng chạp rõ sấy chìm mùi nâng tật đòn xâm lên đọp ai em bì rút bú kai thân nông rõ bọt lúc chì rì rươi khi nông nụ đáy lúc đòi và nết bán khai chì đã ra chùm riêng riêng chụp bóng khi nông sản lập bác đại mình trăm tài miền chùm một nếu tật đóm xong lên sẽ đập mình chè chân nái rồi bỏ lúc nổi tì. Tại lúc có trợ bà nạ sẽ lập bạc chung đoàn cao cao. Cô rút xo lánh nâng cao tờ xá bị tệp cơ xoa chung riêng rồi bỏ lúc chì khăn. Nhưng nà mến sẽ đạp tài nửa sóc sóc thamay thamay nít đã ra chung riêng riêng cho bọn khăn lứa. Bạn bằng hoa xác đò cù áo chập ở rõ mũi nơi lưu bằng đàn trong cùng Facebook. Đói tồn tải bị chì vật thà. Chì vật ư chì vật. Chì vật ư tá nẹ hoa tì. Cũng ta ổn ấy bằng to từ một tiết nà trò lọp từ vinh tới cho nà thơ lõ bằng to từ một tiết anh đất chỉ vật nà nè hót hay à con bọn bọn xa lập bạc có xa lập bạc kà rà ni kà rịp rộp rộp bọn lục nơi vần nết bàn phơi ai mà hà chân nà bà bà bằng đàn chừng cúng miên cạp nhạp ai dự khăn bố tha kê cầm rò khơi lục bằng hò xa phái phái ổn ta ai bì chỉ vật nà lời kênh nè Facebook khăn nà bà bây mật này kì tệ tờn nâng cà chạp bà rõm ទៅលើតារាចម្រៀងជើងចាស់គឺលោកគ្រូណៃវ៉ាន់ណេតបានស្រាប់តែថ្មីថ្មីនេះបានបង្ហោះរូបថតអប់ទ្រូងហើយទៅអូនតែអំពីជីវិតរបស់ខ្លួនអគុណប្រិមិត្តសម្រាប់ការអគុណប្រិមិត្តសម្រាប់ការតាមដាននៅអត្តបទខ្លីទាំងពីរនេះសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសរយុទ្ធហើយបាទសូមលើកនៅអត្តបទដកស្រង់ខ្លីៗចំនួន3មកជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដែលអត្តបទទី1បើកទូរស័ព្ទមកឃើញបែបនេះសង្កែមិនចង់ឲ្
luôn bà chung về như rừng ra bà chanh sạch xoay rộp mơ là nó bà lần này ta cắt tố bà giang ná bà thế tiết dường mà tạm đàn lùm ảnh bằng thái ảnh tố bà tí bấy trời ảnh nâng khí lô quản đá thọt lăng sạch sạch chì mùi nâng chăn sạch khuất lăng phên cho nàn hơi và bây mệt bàn sạch hơi quản đá kì sạch thà chì đà ra rếp đồ lập bây chmu thà nực nông đồng bàn tế xông bây tài nực nông bà tế thái gò tất tù sạch nơi xa mặt tập hiếp cả chì riêng rếp bà lô và lần này khuyên thà cầm phong tài nắp tốt cả chập ả rộm bàn đá bàn thọt cho mùi nâng chăn sạch khuôi mà tao chơi cú sáy rồi có dạng ná bà chân bình bật dường mà tạm đàn lùm ảnh nơi ảnh tập bọt thằng bình này đổi tỏ tứ bác tổ dập mốt khơi nhá hơi sân tài mình chọn ở chư slot chạch ná ôn bót tự bàn sọc hơi với hạ bệnh đôi chì lươn bệnh hơi xâm rạp khu mê đài cầm phong tài sở lãnh bình khánh bác chìa chuộc rùa ạc của sao tử vinh sau sự đại trị khắng cái nạ bông mặt đai bị bát vô chật thủ chuộc na đã bật bong còn bó chìa tì sao lánh chìa riêng rồi hốt khi mình thằng ngày chua và dùng tàm cái nạ này Facebook mặt đai khi mình bó đại miền trung mô thá thả rí bán điệp rộp thà
Chị đồng bốn khi nhóm xôm ở cuốn bọn phá ôn nhiệt mật chặt chẳng ngay nâng cọng càng nghe tiếng ớ đã bàn một chỗ rùm lịch tốt con bảo chí tì sở lãnh rồi bọc nhóm bắt đầu. Con bọc nhóm bàn bình cho sọp rồi tại hai nơi thằng ngày tì đọc rằm buôn khai thân úp nhằm bị bọn bị bí nơi khang nạ lương khai bởi vinh, nơi khang cổ xá khang bởi đầy nhóm. Hai co ở cuốn đọt tật chất rộp an, chỗ rùm lịch tốt đọc rằm cổ xá nhóm. Đói miên bọn phá ôn mật phá chát một nhóm chỉ chẳng nè. Nhóm văn bàn trả lời tốt rướng chỗ bọn cùng các nhóm chấn các nhóm xông đã còn ABA rồi bọc các nhóm tốt bọn bọn ai cho ruộng rộng lệch tục bàn áo cùng bọn bọn đại chạy bắt đầu cầm lặng nhóm xông tốt khôn mốc mình bàn lực tự tu đáp xa đại các nhóm thơ chật mình toàn bàn tê bọn bọn ơi cùng các nhóm tư rồi hột hai cùng ấy cùng dặn nạc đấy xông cho ruộng rộng lệch tục đó cầm cửu xá xa phong. Bởi bởi bất này kì tệ tường nâng ập ổn bảo mà nè. Cảnh ta bàn tự tù mở rộn nạp hiệp thứ hai. Bởi tam ca bình chạc khẩm vấn bàn lực làng tha bạc làn bạc spiên. Và chẳng đôi xa tay cổ nạ chá ra chó. Đại mơ bằng khơi và đôi xa tay ục tà hẹt. Hạ chim bát cô xôm chô ruộng được lệch tốt đo cọng cổ xa sắp xôp áo viên đặc khăn bổn bảo tự cảm xúc tế phúc cùng bây giờ nhìn lại. Ở cuốn bài mật dù mà chọn nơi ảnh thức bản này hay dù mà tạm đàn nơi ảnh thức bản một tiết. Tụ là cá rình đi phương bình, chung đông chùm ra sẽ trầy hai số là bởi chú mua, bệnh sẵn mống. Cho bẹp phôn nâng cả chân sạch sở ấy rộp mượn đô la. Sẽ là đồng bông rình đi phương bình cả bị thương ngay tìm một phí khai thân ưu chân nằm bị bọn phí phí. Bán thư ca chung đông chùm ra sẽ trầy cho cả nhà hai số mà nè chú mua thả bệnh sẵn mống. Cho bẹp phôn nâng bật lầm mơ chân sạch sở ấy chỉ ប្រព្រឹត្តនៅរាជធានីភ្នំពេញលោករដ្ឋសេដ្ឋាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបានដឹកថាជនជាប់ចោតឈ្មោះថាពេជ្រស្រីមុំភេទស្រីយុ 38ឆ្នាំមុខរបរជាពាណិជ្ជកររស់នៅប្រទេសលេខ 205 ផ្លូវផ្លាទីនីមសង្កាត់នីរោគខណ្ឌច្បារពើរាជធានីភ្នំពេញចៅក្រមបានបញ្ជាក់ថានៅក្នុងសំណុំរឿងនេះស្ត្រីជាប់ចោតឈ្មោះពេជ្រស្រីមុំត្រូវបានជាប់ចោតពីបទមិនបំពេញកាតព្វកិច្ចចំពោះឧបករណ៍ដែលអា
nhân chọp cháu ai bởi chỗ mốc nâng cả chọp bọn tình này ký chân lạc bì mùi chân nằm tự bởi chân nằm bởi dân bảo tật lạc ca rồi khơi bởi rốt tập hiếp đôi ca chọp bởi cả nô chân chọp cháu chmô bởi chân mông trở bàn khọt khá luôn tam đầy ca tật lạc ca ca bị thằng ngày tịch đọc bàm khai bởi chân ca chân nằm bì bọn phí phí nơi chung nạch bởi lệch bồn đề phơi đà vinh bộ đầy vừa đạ chún thật nơi khi nông tầm bọn có bích tầng càng tầng lệ bà xa khăn trong cả môn để nhìn phương bình. Dù mà chạy thả cả bị thằng ngày tỷ bùn khai ưu sắp hiếc nằm bị bọn phí phí cho một bích rời môn có thật lọc trở bàn cầm lăng cả lại nơi cổ bà phụ mật toàn cầm rạch ngôn. Này xin ông ca rạch thả nơi cổ bà để nhìn phương bình. Với ca khuất luôn phong đài, tạm lấy ca bình chế ở chỗ khuôn bà bà đây ở nhà chẳng khám mơ. Cho bẹp bọn cả đời này mình bằng bình kết tạp kết trong phố bà có đại ác chuyển đồ bán. Nơi tất bạc bà mang bằng 7 giàn đô la tạm biệt bằng đấng chmù thà lâm hô nì tô về bà dụ giam dọc quân chân nằm một rộp bó chế bình thật chắc có. Trong nông rương cái đầy bà một toàn này sẽ là đồng bông định vương bình. Nhưng thơ ca bà ca xa krom nơi rốt xíu thằng ngày tìm bà phim bằng 4 khai thân nụ chân nằm bì bọn ở phía bình này. Bà bình mật này kể đại tờn. Tất là cả bạn thuộc cả chung đồng chung rèo từ lưu bà phân đi cho có hai số mà bà ụt sở tài lan với lá đó. Hãy sắp tay chanh sạch xoay bà rộp sàn đồn la lên đi trợ bàn với cha kê bà đăng hãy bà cốc bàn thùm rạch. Bà con bây mất rồi mà chọp nơi ăn tập bọt khởi ní hay dương mà tạp đàn nơi ăn tập bọt mùi tiết. Trời chi ấy nâng khỉa vắn đá thót lăng sẵn sàn chì mùi nâng cả nhà chăn thầy khuất với ai phên phên cho nàn hay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đói ta một dạng fanpage rồi bà đã ra chùm riêng lúc ní. Bạn bằng hóa nơi vì tự ổ thọt mùi đại lộ quản đá. Nâng đã ra chùm riêng vầy khu mê cả nhà chăn xây khuất. Bạn thọt chùm mùi khu nê. Bạn đang bằng chân nơi sự cảm hiệp đồ sản xuất của ai cho nán tịch phòng nư. Chỉ mùi khu nê lúc đai bạn đã nạ còm trô càng tài chọn đằng thá. Ta ní còn ta chỉ cả thọt phái thòm mặt đá. Rước chỉ cả bằng hai bị tùm nạ tùm nôn nà mùi. Ta bụ ký còn phong ta rùm bằng túc nông chết phòng đài. Bởi bệnh này kỳ tệ tương nâng ca chạp rõm
ទៅលើលោកវណ្ណដារ៉េរ៉េបបីឈ្មោះម្ចាស់បតថាំធូរ៉ៃដែលមានអ្នកទស្សនាដល់ទៅរាប់លានអ្នកឥឡូវនេះថ្មីៗនេះស្រាប់តែមានគេទំលាយនៅវីដេអូមួយដែលបានថតជាមួយនឹងតារាចម្រៀងវ័យក្មេងកញ្ញាច័ន្ទតៃខួចឃើញថាបង្ហាញភាពស្និទ្ធស្នាលគួរឲ្យទាក់ទាញមែនទែនអរគុណប្រិមិត្តសម្រាប់ការតាមដាននៅអត្ថបទបាក់ក្លីទាំងពីរ